ke ruang polisomnografi. Mari kita lihat. Di sini tempat tidurnya kita setting seperti tempat tidur di rumah. Jadi agar pasien yang melakukan terapi polisomnografi merasa seperti tidur di rumah. Sebelum pasien kita lakukan pemeriksaan polisomnografi, pasien akan kita arahkan untuk mengisi kuesioner tentang polisomnografi. Di sini berisi tentang nama identitas pasien, tinggi badan dan berat badan pasien, serta pertanyaan-pertanyaan yang berisi tentang seberapa besar tingkat ngoroknya pasien. Nah, sekarang kita masuk tentang peralatan polisomnografi. Di sini sekilas tentang peralatan polisomnografi. Ini namanya embleta. Ini berfungsi untuk menyimpan data-data pasien selama kita lakukan pemeriksaan polisomnografi. Kemudian di sini ada kabel oksigen untuk mengetahui tingkat pernafasan pasien dan juga saturasinya. Serta ini kabel ECG, kabel untuk memeriksa pemeriksaan jantung dan juga pernafasan pasien. Pasien yang akan dilakukan pemeriksaan polisomnografi di rumah sakit kami juga akan mendapatkan fasilitas mandi untuk persiapan mandi di pagi hari, wastafel dan juga handuk serta sabun pasien. Kemudian kita juga memiliki fasilitas lemari untuk penyimpanan barang apabila pasien nanti membawa beberapa barang untuk persiapan polisomnografi. Pasien yang akan melakukan pemeriksaan polisomnografi juga akan mendapatkan fasilitas welcome drink saat datang. Kemudian pasien juga akan mendapatkan fasilitas makan pagi dan juga makan malam dari rumah sakit kami. Menunya berupa menu pilihan, yaitu menu favorit yang akan kami tawarkan di Cafe Pisang kami. Nah, itu tadi fasilitas yang bisa didapatkan untuk pasien-pasien yang melakukan pemeriksaan polisomnografi di rumah sakit PHC. Hidup bebas ngorok, ke PHC aja!